Tá mise bís in seo. Tá me go letir cheola ag dadí na nolach. Nis, tá me chun letir seo cheola chuige, I gínseach cho céird go ddíireach má lumsa áil go nolig. Fan go bhecabid. Nis, tá pápéir am agus tá clúdach litrach am. Nis. Ceach é dasú me? A iadí na nolach. Ceán letir dasach a iadí na nolach le ceán letir. Iadí le séfu. Iadí na na nolach. Le ceán letir ríist. Nolig honna chut. Wat is je goed as? Nolig honna chut. Ceán letir dasach. Nolig. Honna. Le séfu. Nolig honna. Chut. Manstad. Gon nolig bowalum. Gon nolig. Letin with sin le ceán letir D-O-N. Gon nolig. Ceán letir ríist. Gon nolig ba. B-A. Ba. Wa. Lum. Lum. Agus is sad. Nis, go bheic me. Ha me listiana. Tá rud amháin mór wim. Tá me gera bábog nó. Scríf me sin. I bhí a hían. Bábog le ceán letir. Chamála sin bhualam leabhar. Brálum sa bheith léamh. Leabhar le ceán letir a ríist. Leabhar. Leabhar. Agus an tríú rud bhualam féirín beg. Just bud a hín beg. I bhí trí. Féirín. Ceán letir. Fé I fada. Féirín. Féirín. Sin neart. Ó orla ag a deire. Ó orla. Nis, lé me sin amach. A iadí na nolach. Nolig honna chut. Gun nolig bowalum, bábog, leabhar, féirín. Ó orla. Ítach. Nis me go lei sin uile suas. Agus tá me go le leagan isteach sa glúdach litrach. Ach, ceach I méis ag bán nó fear a foist cá mé se gáil. Cá me an seola scríomh. Mar sin, scríomh me dadí na nolach an seo, brá siléir. Dadí na nolach. Agus cábhail se gáil an pol hua. An p-o-l hua. Agus tá stampa am, tá sé réití linne mocht, agus tá mis an gáil síos ag effic a foistenis chuna seo cheola. Ó tá súlam go bhí sé in nám mo letir.